Парз ламаз динчул тӀаьхьа вай доккхучу тесбихь дуй, цуьнан йиъ кеп ю. Цхьа кеп: «СубхьаналлахӀ» 33 раза, «АлхьамдулиллахӀ» 33 раза, «Аллаху акбар» 33 раза. Юха: «وقال تمام المئة», 100 кхочушдеш: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». 100 хуьлу иза. И цхьа кеп. ШолгӀа кеп: «СубхьаналлахӀ» 33 раза, «АлхьамдулиллахӀ» 33 раза, «Аллаху акбар» 34 раза. КхоалгӀа кеп: «СубхьаналлахӀ» 25 раз, «АлхьамдулиллахӀ» 25 раз, «لا إله إلا الله» 25 раз, «Аллаху акбар» 25 раз. Мел хуьлу? 100 хуьлу. И кхо кеп ю. ЙоьалгӀа кеп: «СубхьаналлахӀ» 10-за, «АлхьамдулиллахӀ» 10-за, «Аллаху акбар» 10-за. И йиъ кеп ю. Парз ламаз динчул тӀаьхьа оцу йиъ кепах муьлхха а цхьа кеп ян йиш йолуш ву. И йиъ кеп элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъдолу хьадисехь сецна ду. Разный кеп лелор дика ду. ХӀунда аьлча оцу йиъ кепан шен-шен ял ю. Иштта ду, Дала декъал дойла.